haciendo un poco este, un anticipo de lo que va a ser el Día del Agricultor, también el Día del Himno Nacional, entre otras dos fechas conmemorativas de nuestro calendario nacional. Y les deseamos a todos un feliz día, una feliz jornada, que dentro de todo podamos pasar de la mejor manera posible. Hoy es el sábado 18 de mayo de 2019 y estamos iniciando nuestro programa como siempre también agradeciendo a los directores de la radio, al doctor Benjamín Fernández Bogado, a la señora Lisa Bogado, a nuestros compañeros de trabajo acá en la persona de Claudia Inoue, quien cada semana se encarga de poner nuestro programa al aire y dentro de todo hacer posible la difusión y el fortalecimiento de la lengua guaraní a través de nuestra querida Radio Libre 1200 AM. Son las 6 de la mañana, 33 minutos. Poteĩ aravo mbohapypa mbohapy aravo'i ñañepyrũ hína ko ñane rembiapo ko ára pegua ha ha'e haguéicha peẽme jepiveguáicha akóinte oĩ pe mba'e ikatúva jagueromandu'a jahecharamo hag̃ua térã sapy'ánte ñambyasy hag̃ua avei. Heta mba'e ojehu va'ekue ko ñane retãme ha ojehúva ha umi apytépe ha'e haguéicha peẽme iporãva ha sapy'ánte naiporãmbáiva. Umi apytépe oĩ hína pe ko'ẽramo arateĩ, domingo he'ise arateĩ hína, ára peteĩ, el primer día. Arateĩ ko'ẽrõ jagueromandu'áta hína ñemitỹhára ára, el día del agricultor, por una disposición se estableció que el día del agricultor se celebre el primer domingo después del 15 de agosto y precisamente, perdón, del 15 de mayo, y precisamente mañana es ese primer domingo siguiente al 15 de mayo. Entonces, desde nuestro programa queremos saludar a todos los sacrificados, esforzados agricultores de nuestro país, quienes son el sustento de la patria mediante su producción, una producción que en muchos casos sigue siendo tradicional, en otros casos mecanizada, industrial, pero al fin y al cabo una cuestión muy importante es que la agricultura desde un comienzo sirvió de sustento en su forma más tradicional y doméstica, familiar, decía, sirvió de sustento a la familia. Ñasẽvo ko'águi natekotevẽi jaha mombyry, ko'ápe oĩ heta tapicha omba'apóva kokuépe hína Bota Augusto Saldívar, Ita, Kapiata, umi rupi jajuhúta gueteri heta umi rehegua ha'e oĩ jahavévo hyepy gotyo ha mombyryve hetaiterei ñande rapicha ko'ag̃aite peve oñemitỹva. Sapy'ánte sogue sogue térã sapy'ánte hetamive oĩ oñemitỹva tuichaháicha, oĩ pe hi'upyrã ára ha ára rehegua oreko hag̃ua, katuete oĩ umi apytépe oñotỹva mandi'o. Péango ndikatúi voi jaiko ko ñane retãme mandi'o'ỹre. Oje'éva voíngo pe castellano-pe más paraguayo que la mandioca oĩ he'íva. Ha pe mandi'o rehe ñañembojoja. Ha jepémo oĩ sapy'ánte he'íva ndaha'eiha apeguare ouhague ambue tendágui. Ág̃a peteĩ mba'e ndikatúiva ñamboyke térã jaheja tapykuépe, péva pe mandi'o aretereiha oñeñotỹ ha ojepuruha tembi'úramo ko ñane retãme. Upéicha avei jaguereko avati, oĩ kumanda ha ambuéva apytépe katu jajuhukuaa andai, kurapepẽ. Péva ñe'ẽ oĩ ndoikuaapáiva sapy'ánte pe kurapepẽngo pe zapallo ha oĩ oñotỹva peichahápe avei manduvi ha ambue mba'e akóinte jaipurúva jepi pe hi'upyrã ha umíango tembiapo hína ojapóva umi ñemitỹhára oñemitỹva. los agricultores. Ha oĩ sapy'ánte he'íva avei kokuegua, kokueguára, chokokue. Oĩ voi pe purahéi ag̃aite ñahendútava hína hérava chokokue kerayvoty ha pépe he'i chokokue. Pe cho he'ise kuimba'e, ava, ajépa ha kokuegua. Ha péicha avei ñande jajuhúta hína pe hi'upyrã, hi'upyrã, rã he'ise para hína. Péva upéicharamo pe chokokue rembiapo rupive oñotỹ ha'e ha upéi okakuaa ha upéi oñemono'õ. Ha pévagui ág̃a ojejapo va'erã pe ojepiro pe mandi'o ha oñemoĩ ytakúpe, oñembopupu ha oñembojuky, oĩ péicha ho'u ajéva haku asy osẽvo pe opupu haguégui, oĩ sapy'ánte ojopýva chupe ha heterei pe tembi'u mboyve. Ha jaikuaa avei pe mandi'o heta hendápe oñemoĩ pe tata jerére ha mba'e pe tanimbukuápe ha oiko chugui pe pirekái ha péva heterei kamby rehe. Oĩ pe ho'u jeýva pe kamby rova ha mba'e umíva rehe ha pévango pe hi'upy jepivegua hetavéva heta henda rupi. Avei pe avatígui hetaiterei mba'e ojejapóva, ñepyrũrãme voi pe chipa, pe chipape, chipa ramirõ, oĩ pe hetereíva oñembohéra kavure térã ambue he'íva chupe asador ha oĩ pe ombojoavy jeýva he'íva pe avatígui ojejapo peteĩ ha typyratýgui ambuéva. Ág̃a jepémo upéicha heta hendápe ojekuaa kavuréramo ha ambue hendápe asadóramo, ajépa. Ha upéi avei rora, rora ojejapóva rora kamby, ajépa, kesupáva sapy'ánte oĩ omohe'ẽva, oĩ ombojukýva. Umi umi mba'éngo omohesãi pe ñande rete ha omombarete pe ñande reko. Ko'ag̃aite peve jahecha upévare ñande ru, ñande sy, heta oikóva, are oikóva, areterei oikóva ha hesãiva. Ha upévango akóinte oje'éva pe hi'upy ja'úva pyhareve, ka'aru térã pyhare. Péva ha'eha hína pe ikatúva ñanemoresãi térã ñanemborasy ikatúva sapy'ánte. Ko'ag̃agua tembi'úngo pe oje'eháicha pya'e pya'épe ojejapóva ha vai vai, oĩ voi he'íva umíva ñanemborasyha. Ha iporãve peichahápe umi ñande jarýi, ñane ramói ha mba'e umívape g̃uarã iporãvente voi pe tembi'u ñanemba'etéva. Ha jaikuaaháicha upéi oikóma pe saporo ojejapo hag̃ua, oĩ pe jopara ja'éva pe so'o jukysy, oĩ pe vori, oĩ umi ojejapopaite ajépa ojepuruhápe umi mba'e amombe'úva peẽme hína. Ha ijáramo so'o ajépa, pe ojejapoháicha tembi'u ajépa ñane retãme hetave jey ojepuru sapy'ánte kure ro'o, sapy'ánte ryguasu, ajépa. Ha péicha jaha heseve, ág̃a pe ha'ehaguéicha peẽmente mba'e tuichavéva pe hi'upyrãme osẽ hína pe yvy yvýgui ajépa pe oñeñemitỹ va'ekue. Ha pépe oike hína pe tapicha katupyry, tapicha ikane'õ'ỹva ha'éva hína ñemitỹhára. Una recordación muy especial entonces hoy en nuestro programa Guaraní Ñane Ñe'ẽ a todos los agricultores de nuestro país, aquellos que diariamente tienen la costumbre de levantarse muy temprano, de ir a la chacra, a la siembra, a la limpieza del terreno, y posteriormente, por supuesto, no existe un momento más grato que la cosecha y el usufructo de lo cosechado en los alimentos que mencioné, que son todos muy tradicionales. Oĩ péicha péichante voi oikohárupi ombyatýva vai mbokaja, manduvi ha mba'e ajépa. Ha umíva jaipurupaite hína oĩ omaimbéva, oĩ peichahágui omongu'íva ha ojapóva ka'ay he'ẽ ha mba'e umíva. Ñande umíva rehegua heta hi'upy jaguereko hína ha tekotevẽva upéicharamo jaikuaauka ñande rapichakuérape ha ñamomba'eguasu ha'égui umíva umi ñanemoresãiva ha ñanemoingovéva. Ha pe ambue mba'e che mandu'aséva avei peẽme tuichaiterei mba'éva pe ñande rechaukáva, pe omombe'úva ñane rembiasakue, omombe'úva mávapa ñande, ohechaukáva mba'éichapa ñande pu'aka, ñane mbarete, mba'éichapa nañanekangýi ko ñane retãme, mba'éichapa nañañeme'ẽi avavépe, mba'éichapa jajepytaso, mba'éichapa jakakuaa jahávo peteĩteĩ ko ñane retã porãitépe, pévango ha'e pe ñane retã purahéi guasúpe oñembohérava himno nacional. Ha akóinte tekotevẽva japurahéi ha ñañandu upekuévo umi mba'e ja'éva pe japurahéi jave. Ha ndaha'éi vyrorei upépe ñaimembaite peteĩcha, péva ñanembojoja, péva ñandekuaauka, pévango peteĩ mba'e neporãmbajepéva, ha péva ha'e hína pe ñanemba'etéva, pe paraguayo mba'eteéva, pe ñanderechaukáva ñanerakate'ỹva hese ha ñanemorakate'ỹva opavavéva renondépe avei. Iporãite va'erã peichahápe, upéicharamo ko arapokõindy oñepyrũvape, arapokõindy he'ise hína semana, japuraheimi térã ñahendu, ko'ág̃a ndahasýi umi mba'e jajapo hag̃ua, jaguereko oĩha pe pumbyry, pe teléfono, ha pépe ikatu ñambohasa ñande rapichápe térã ñahendu ha japurahe'imi avei pe jepémo ñaime ñande rógape, ñañembo'ymi jahecharamo. Oĩ tapicha oguerekóva voi hogapýpe pe poyvi, castellano-pe ja'éva bandera, ha iporã peichahágui jaguerekomi avei péva ñande rógape. Ko'ág̃a ohasaramoite pe ñane retã ára sãso, el Día de la Independencia oje'eháicha ha heta henda rupi ahahague ahecha heta poyvi, ahecha heta ñande rapicha omoĩva pe poyvi hóga renondépe térã pe mba'yru oipurúva oñemongu'e hag̃ua, pévape omoĩ avei. Ahecha jepe mitãrusu, mitãkuña oguerekóva ijajúri ajéva, ohechaukávo ohayhuhápe ñane retã ha ohayhuhápe ñane retã poyvi. Ha ko'ág̃a ñambojoajúva'erã umíva rehe pe ñane retã ára sãso, Día de la Independencia, pe ñane retã poyvi, la bandera, pévare iporãva'erã peichahágui ñambojoaju pe ñane retã purahéi guasu, el himno nacional de nuestro país. Ha jepémo sapy'ánte oĩmimi upérupi oñembohoryséva umi ñanemba'évare, oñembohoryséva umi karai, kuñakarai joheipyre, omba'apova'ekue ñane retã rayhupápe, ome'ẽva'ekue ñane hekove ñane retã rayhupápe, tekotevẽ ñande jajepytaso umi renondépe ha jahechauka chupekuéra ha'ekuéra ndohayhúiramo ñande jahayhuha ñane retã, ñande reko ha umi kuimba'e ha kuña katupyry ome'ẽva'ekue jepe hekove ome'ẽ hag̃ua avei ñande ko tetã porãite jaikohápe ha hérava Paraguái. Che ame'ẽse opavetévape heta vy'apavẽ, muchas felicidades Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní rérape pe ñane retã ára sãso por el Día de la Independencia ha ko'ág̃a pe oúvare avei pe ñane retã purahéi guasu ára rehe, por el Día del Himno Nacional. Ha tajahecharamo, tañamomba'eguasu ko ñane retã, tajahupi yvate, tomimbi, tovera ha tojajái. Péicha ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ko árapegua ha jepiveguáicha ñahendúta peteĩ purahéi ikatúta peichahápe ñanemombáy ha ñanemboretia'e ha'éva hína pe chokokue kerayvoty.